Wel, llongyfarchiadau Elen, ti wedi ennill 2 gystadleuaeth heddi. Beth oedd nhw? Wel, yr Unawd gan 20 a'r Unawd Werin. A hwnna'n, dwi wedi dod yn ôl sioc i ti, neu? Dwi'n sicr, wel, dwi wedi dod i'r man yma sawl blwyddyn yn ei dro, ond byth wedi bod mor llwyddiannus hyn, felly sioc yn fawr y system i wedi gwir. Cystadlu ers blynydde a heddi falle yn binigl i'r holl cystadlu yna? Ond ti'n sicr yn wedig o'r fewn y mudiad yn binigl oherwydd, wel, 2 gynta yn rhywbeth newydd tu hwn, ond chwed fi sy'n llwyddiannus o ffysdytha yn yr wyl gyrdant hefyd, ond na, yn sicr, dwi ar rwy winning streak ar y funud, a sa'n gwybod sut mae gymryd y gyd mewn. Ond ti'n mwynhau canu a dyna dy ddiddordeb di, felly ar yr Unawd dan 20 a yr Alaw Werin, be fydde ti'n offi wneud nesaf? Beth yw'r cynlluniau? Wel, dwi'n edrych mlaen nawr at yr urdd o ran y canu, ond yn sicr canolbwyntio ar yng ngyrfa nawr fel athrawes newydd o gymhwyso, felly mae'n flwyddyn gen i nawr, felly dipyn o waith. Mae'r mudiad yn cynnig cyfle yn dweud, hyd yn oed bod ti'n brysur iawn gyda'r waith, mae'n bwysig eto i fynd i'r ffermwyr ifanc gyda'r nos. Ydy. Yn sicr heb y mudiad, byddwn ni ddim lle fi heddi. Mae'n dod â digon o brofiadau amrywiol, digon o gyfleon i fagu hyder, yn wedig un byd o siarad o blant dosbarth y blant, ond sa'n credu byddai'n gallu siarad o blant torf o bobl, heb lawr bod e lawr i'r YFC. Llongyfarchiadau ti, Elen. Da iawn ti.